sonido del silencio que escucho desde el comienzo, que transmite paz, incomodidad, a veces desprecio, tan necesario como el ruido con más peso, denotando que el que no lo aprecia es totalmente necio. El sonido del silencio que escucho desde el comienzo, que transmite paz, incomodidad, a veces desprecio, tan necesario como el ruido con más peso, denotando que el que no lo aprecia es totalmente necio. Detonando mis vivencias cada vez que escribo y me confieso, manteniendo valores por sobreprecio, siendo mejor de lo que pienso y mejoro porque de lo contrario me convenzo. Cada canción es un cortometraje de mi historia, así que mientras más crezco tengo más para dar. Todas tienen una razón por estar en mi memoria, por eso más que ponerte a ir, ponerte a escuchar. No es lo mismo, la diferencia es muy notoria. Si no lo entendés te recomiendo investigar. Las palabras tienen muchos significados como gloria. Yo tengo honor y sigo escribiendo, no paro de calcar. Miles de frases quedan en el tacho, desechadas o tachadas por soplar, otras por estar fuera de lugar, pero las mejor son por las que sonríen al ser escuchadas. El sonido del silencio que escucho desde el comienzo, que transmite paz, incomodidad y a veces desprecio, tan necesario como el ruido con más peso, denotando que el que no lo aprecia totalmente necio. El sonido del silencio que escucho desde el comienzo, que transmite paz, incomodidad y a veces desprecio, tan necesario como el ruido con más peso, denotando que el que no lo aprecia totalmente necio. Aunque mis versos más profundos se van por la cañería, porque el silencio en la ducha inspira mi poesía, liberando las emociones que experimenté en el día. Más una gota de mi filosofía, empiezo a marcar la jerarquía que estaba y no se veía, no resaltaba pero existía. Desde que rimaba y no escribía, caminaba en las vías y me improvisaba toda la vida sin conectar las rimas, diciendo lo que quería sin tener ninguna expectativa, sin creer lo que lograría, hasta qué punto llegaría, sin pensar que algo te transmitiría. A veces peor que un insulto es ese silencio ensordecedor, aunque los incultos dirán que estoy en un error. Es como una peli de terror, el vacío de sonido en una habitación luego de una discusión. El sonido del silencio que escucho desde el comienzo, que transmite paz, incomodidad y a veces desprecio, tan necesario como el ruido o con más peso, denotando que el que no lo aprecia es totalmente necio. El sonido del silencio que escucho desde el comienzo, que transmite paz, incomodidad y a veces desprecio, tan necesario como el ruido con más peso, denotando que el que no lo aprecia es totalmente necio. Totalmente necio. El sonido del silencio.